Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ Ҭемураз Ачыгәба ишәҟәы азкуп 1900 шықәсазы Аурыс-Кавказтә еибашьраан аԥсуа жәлар реиҳараҩык хырҵәаны Османтәи аимпериа ахь рыхгара зыхҟьаз, насгьы усҟантәи аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Ари ашәҟәы аҵакы даараӡа иӷәӷәоуп, араҟа ибзиаӡаны иаарԥшуп 19-тәи ашәышықәса рзы ҳаԥсуа жәлар зықәшәаз ахлымӡаах аҭоурыхтә хҭысқәа. Араҟа ибзиаӡаны иаарԥшуп абри ахҵәара аетапқәа, 1810-тәи шықәса инаркны, нас зегь реиҳа ишьаарҵәыраз 1867 шықәса, 68 шықәсқәа ртәы аетапқәа бзиаӡаны. Аусумҭаҿы иаарԥшуп убасҟан Аԥсны зҭагылаз аҭагылазаашьа бааԥсы, агеополитикатә еибарххара, Аԥсны ҳҳәынҭқарра иақәымчыз егьырҭ аимпериақәа, Ҭырқәтәылатәи аимпериоума, Урыстәылатәи аимпериоума, иара ус ҳҳәынҭқарцәа зҭагылаз аҭагылазаашьа. Аҭоурыхдырҩы иусумҭа шьаҭас иамоуп еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа, архивтә рбагақәа, апериодикатә кьыԥхь аматериалқәа, адәахьтәи аетнографиатә материалқәа. Аҵарауаа, апублицистцәа, аныҟәаҩцәа, арратәи аграждантәи чынуаа рыҭҵаарақәеи ргәаҭарақәеи. Ҭемур ииҩыз ашәҟәы, аиаша шәасҳәоит, сгәы ҭнашьааит. Иҳәоуп убраҟа, Ӡиӡариа дуӡӡа иаахтны иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа имамызт азыҳәан изымҳәаз, аҭагылазаашьа ирымаз аԥсуа жәлар анықәҵуаз. Ақәҵра абра аԥсуаа рықәҵра иацхраауаз аимпериа дуӡӡа мацара акәымкәан, аратәи ҳгәылацәа хазынақәа ашьҭахь иаанхарҭақәа зкуаз, урҭ ишдырҿиоз ари еиԥш иҟаз аус, урҭ рнапала ишыҟаҵаз ирацәаны аӷалатрақәа. 19-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ахырҵәара ҳмилаҭ рзы трагедиа духеит, уи иахҟьаны рҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәган зықьҩыла ауааԥсыра. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа нхоит Шьамтәыла, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Германиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ашәҟәы аӡыргараҿы иқәгылоз иазгәарҭеит Ҭемураз Ачыгәба иусумҭаҿы ибзианы ишаарԥшу ахырҵәара иадҳәалоу аҭоурыхтә хҭысқәа. Иҭабуп ҳәа иасҳәоит аԥсыуак иаҳасабала, абриаҟара агәаӷьра аарԥшны, абриаҟара аџьабаа абаны, ҳажәлар ртрагедиа дуӡӡа, џьара-џьара игәаӷьуашәаны ирзымҳәо, иара дацәымшәаӡакәа иахьиҳәаз. Ашәҟәаҿы анализ ҟаҵоуп усҟантәи аҭагылазаашьа иҷыдақәоу ахҭысқәа. Ашәҟәы аԥҵараан Ҭемураз Ачыгәба ихы иаирхәеит аԥсуаа рхырҵәара иазку Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа уҳәа еицырдыруа аԥсуа ҵарауаа иҭрыжьыз аусумҭақәа, убасгьы ашәҟәаҿы иаагоуп Урыстәылатәи апериодикатә кьыԥхь аҿы иԥшааз аматериалқәа. Урҭ апубликациақәа равторцәа реиҳараҩык 19-тәи ашәышықәсазтәи ахҭысқәа ирылахәын. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.